Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Qaddimu amalakum lidaril akhirah tajidu indaha fawzan wa najah. Yang pertama, marilah geutanyoe taucapkan puji syukur kepada Allah Subhanahu wa Taala. Salawat dan salam marilah geutanyoe anugerahkan, geutanyoe sabe-sabe taucapkan kepada Baginda Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, juga kepada al dan sahabat beliau, juga takzim penghormatan kepada ulama-ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, dan ulama-ulama nyang na sidroe sapat treuk. Semoga Allah Taala neupeupanyang umu ulama geutanyoe dalam sehat walafiat untuk geubimbing geutanyoe mandum. Yang kami hormati kepada seluruh jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Taala, baik kaum ayah maupun kaum mak. Marilah geutanyoe taduek sejenak, bacut tabahas peue-peue nyang mungkin tapeugah bacut mantong. Salah saboh hak ureuëng syik kepada aneuëk adalah, yang pertama, memperkenalkan teuh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Soe Nabi Muhammad? Jadi, nyang geupundakkan kepada ureuëng syik, kepada aneuëk maupun kepada wali, kepada nyang geuwali, ataupun kepada aneuëk keumuen, wali, wali sabeut ramé kan? Meunyo hana ureuëng syik, berarti wali yang bertanggung jawab. Geupeurunoe teuntang Nabi Muhammad. Soe Nabi Muhammad? Pat lahé Nabi Muhammad? Ho hijrah Nabi Muhammad? Dan pat wafeuet Nabi Muhammad? Dan kemudian teuh kubur, ataupun di mana kubur Nabi Muhammad? Nyan wajéb tapeugah. Dan selain nibak nyan adalah sesuatu yang sangkut paut dengan fardhu ain. Nyan juga wajéb tapeurunoe aneuëk geutanyoe. Umu 7 thon ka wajéb tayue seumayang. Meunyo hana aneuëk teuh, kadang pih na cuco-cuco teuh, nyan umu 7 thon ka jeuet peusak seumayang. Payah kheun peusak. Sabab meunyo takheun yue, hai nyak ka seumayang. Hai nyak ka seumayang, hai tem, ya wéh ju. Nyoe bék takheun lé yue, meunyo ureuëng Aceh ladôm hana muphom, meunyo yue maksud jih ureuëng Aceh yue biasa mantong. Maksud yue nyoe adalah peusak seumayang. Nyang ka tapeusak ubat watée sakét nah. Nyan meunyo aneuëk teuh ka sakét, watée tapeusak ubat beu jieb, kiban cara beu jieb. Adak imo beu jieb, tiga jieb, dua ga jieb beu imo. Meunan kheueh tapeusak seumayang. Hai beudôh suboh, tasungkét. Nyan kheun tapeusak seumayang. Nyan umu 7 thon payah takheun nyan yue seumayang. Kon seumayang mantong, termasuk puasa, dilatih untuk puasa, termasuk yang paling penting adalah ilmu agama tentang tauhid, tentang fardhu ain, fardhu ain yang lain. Ya, jadi kon wajéb seumayang mantong. Sifeuet 20 wajéb peurunoe cit. Yang wajéb pada Allah, yang wajéb pada Nabi, yang mustahil pada Allah ataupun mustahil pada, kemudian tapeuyö keu neuraka, nyan wajéb cit. Tabaca terjemahan Al-Quran tiga ga kan, bak surah Al-Waqiah keunan cerita-cerita neuraka inan dum kan. Tapeuyö deungon tabaca-baca nyan watée ka umu 7 thon nan, 7 thon, 8 thon hingga trok 19 thon. Bang ka 10 thon, nyan meunyo hana item seumayang, ka jeuet tapoh. Man, ék droe lé polisi tapoh aneuëk teuh. Nyang lam agama hana geuyue poh ngon cangkôi. Jadi hana pat idroe polisi, pakon hana pat idroe, karena hana meulanggar. Nyang idroe lé polisi, tapoh, melukai, cedera, patah sapai, patah pha, teubiet darah-darah meuteue. Nah, tapi nyang geuyue poh lam agama kon sampai mencederai. Geuyue poh lam agama geuyue bi adab. Na geuyue poh ngon silop, na geuyue poh ngon sugoe, geuyue poh ngon benda-benda nyang hana menyebabkan patah pha, beutôi meunan. Teupeu ngon ija, ngon sajadah. Pane na man sampai dok lé polisi gara-gara taseupôt aneuëk ngon sajadah. Nyan meunyo na polisi nyang drop pih, polisi nyan pih ka bangai. Nyan hana nyang polisi jak drop lagée nyan. Tacok, hai seumayang aneuëk ngon sajadah taseupôt. Ka idrop mak lé polisi, ataupun ka idrop ureuëng chik lé polisi, ataupun meunyo i dayah ka idrop teungku lé polisi. Nyan polisi payah drop balek nyan. Hana, nyan hana lagée nyan. Teuma pakon neupeugah ka idrop aneuk lé, bukon ka idrop ureueng chik lé polisi, nyan gara-gara geupoh kadang pih ka buta mata-mata geupoh. Nah, nyan ka patôt, nyan hanjeuet. Nyan keuh nyang keuwajiban bagi geutanyoe wali ataupun ureueng chik. Ha. Kemudian taperkenalkan kepada aneuk, oh, ka lheueh meunoe, taperkenalkan Nabi, taperkenalkan Allah, nyan ka lheueh peugah meunoe. Kemudian salah satu hak kepada aneuk lom, taboh nama aneuk nyoe deungon nama-nama nyang gét. Ya, kiban nama-nama nyang gét? Nama nyang gét nyoe nyang na arti jih nyang gét. Ha, meuseu ureueng inong meuseu Jannah nyang gét, karena syurga. Bèk Jahannam, Jahannam nyan neuraka. Ha. Ataupun nama-nama nyang na lam hadis. Adapun nama nyang paleng gét geupeugah lam kitab, nyang peurtama lé Abdullah ngon Abdurrahman, nyan nama nyang paleng gét. Ha. Kemudian nama Muhammad. Nyoe ka jareueng taboh nyoe Muhammad ka jareueng. Asai tajok nan Muhammad ka han tueng. Biasa nyang hana tueng cit ureueng inong, nyoe ureueng agam peue nyang boh-boh laju. Ha. Ha. Nyoe tanyoe ka hana tatueng lé Muhammad, meuseu ka talakèe peue lé talakèe. Ha. Nyang gét adalah nama Muhammad lom. Karena barang siapa na nan aneuk geuh Muhammad, nyan trok malaikat sabe u rumoh. Nyan nyang gohlom na nan Muhammad aneuk, payah boh nan sidroe, nyak trok malaikat sabe u rumoh. Bèk M tapi, ladôm ureueng M. M peue? M Ismail. Nyan kon Muhammad, nyan M. Muhammad Zahid, Muhammad Ismail, Muhammad, pokok jih beuna Muhammad. Meunyoe M Rijal, M Tok, nyan meunyoe M hana trok malaikat, karena kon Muhammad, karena M. Nah, jadi peureulèe taketahui cit geutanyoe, peureulèe ileumèe, bèk tasingkat, tetapi taboh nan Muhammad. Bèk tasingkat-singkat, karena meunyoe tasingkat nyan ka jeuet keu M. Nah. Ahmad sama cit. Ahmad, Muhammad, Mahmud, nyan adalah bahagian daripada nama-nama Muhammad mandum nyan. Nyan adalah trok cit rahmat ataupun trok cit malaikat seulama na nan Muhammad bak. Kemudian, hai nyang gét cit lom, taboh nan para sahabat Nabi, taboh nan para-para nabi, Idris meuseu kan, ka trép, hana ka trép, hana lé, ka jiôh that Idris. Hana ureueng boh lé Idris. Ka meuninggai Abu Idris jih hana lé meusidroe pih nyang meusabili. Ha. Jadi, nyang keunyan hak-hak aneuk keu ureueng chik, an yuhsin ismahu, beulagak taboh nan, bèk taboh nan nyang hana gét. Ha, teuma di antara laén lom le memang hak-hak ureueng chik keupada aneuk, ha, nyang peureulèe geutanyoe keutahui man bèk panyang that tapeugah, han treuk ka habéh tuwoe mandum. Nyang peurtama teuntang keuwajéban, nyang keudua teuntang tapeugét nama, bèk taboh nama nyang hana gét, beugét taboh nama deungon arti nyang gét. Ha. Jadi, peue na peutanyaan? Muhammad. Ha, talibun, talibun penuntut, Muhammad yang menuntut, sama cit. Ha. Man tanyoe ka hana taboh lé. Meunyoe Abdul Qadir, Do Kadi geukheun. Maka jih hai taboh lé Abdul Qadir, Abdul Qadir hamba yang Allah Taala yang Maha Kuasa, nyang ka kheun Do Kadi. Ni kana hana gét takheun nan, maka jih ka hai boh lé ureueng. Ha. Masiban tanyoe na, jadi tapeugah untuk ubé anggota Samadiyah nyoe apabila anggota tanyoe meuninggai, tapeugah Samadiyah, untuk tajanji padub peugah 3.000, 2.000, 3.000, untuk meunan ubé anggota tanyoe inoe. Ka sepakat baroesa kan? Masiban na jadi, sepakat. Itu yang meninggal tanyoe anggota tanyoe, untuk ke tiga pertemuan, mesti tanyoe padub 30. Meunyoe 30, meunyoe 200, kana ribèe, ya. Mesti 200 dah buat sama di hari nyoe, kan. Nah, anggota tanyoe 30. Tiga pertemuan tu padub janji tanyoe. Ha, untuk anggota tanyoe lagèe peugah sama dia aja, ya. Nyang keu nyang kali tapeugah baroesa, 50 goe kan? Sigoe pertemuan 50 goe keupada nyang ka almarhum. Untuk trok 10.000 goe, takali ju padum goe pertemuan. Ha. Dak saat nyoe sama dia trok 60 goe cit. Hanya sama dia. 33 tambah 33 kan 60 leubeh kan. Ha. Ha, sekurang-kurang jih 50 lah kan. Seubeuna jih ata nyan ka tapeubuet kan, meunyoe tapeugah kesepakatan lom kan. Ha, hai tiep pertemuan dia tetap na sama dia meunyoe keu 50 geu leubeh bahkan. Ha. Ha, keu nyan menurut watée dah. Ha, jeuet cit tapeugah 100 kan. Menurut keadaan, menurut watée kadang pi ujeuen tu kan. Ha. Lagée nyoe mantong trok 66 geu nyoe. Hai dua boh nyoe karab trok 100. Jeuet meunyoe na anggota tanyoe na 40? Hana. Ha, meunyoe na 30, kali aju berarti 50 kali 30. 150 sigoe pertemuan, nah. Nah, keu meunan.